Það var ekki smá, það var ekki fljóta. Sem við vorum að fara niður, svona, fyrsta skipti. Þetta er ekki slett bara upp. Jú, hvað fannst þér? Ég veit ekki, mér finnst alltaf gaman. Þetta er rættur. Já. Ég skelf. Já. Já. Man heyrir þegar það eru að fara upp. Það fór náttúrulega hærra núna, sko. Fuck, ég held ég geta hitt ekki núna, sko. Það er útgislegt hann uppi. Uppi, það er okkur bílum að hann ekki. Ég veit það ekki. Nei, ég get það ekki alveg. Þetta var miklu verra. Já, hann sagði líka higher and faster. Já. Við fórum hærra á sniðunum. Meira. Þetta er gott söldum úr það. Já, gerði það líka í hinni. Já, ha? Já. Fórstu tvisvar? Já. Þetta var miklu verra. Fóru að herra? Sjást að við fórum að herra? Já, þetta var miklu herra og hraða. Já. Og snerist meira.